Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, July shata 25 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Mandalay tai jarit hte ni kahtep ai Twinge ngu ai kaw shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem balik dap hpe KIA masat 11 dap ba kata na masat 12 dap dung hpyen hpung ni July shata 25 ya shani padang dip zing la lu ai lam nga ai. KIA, KBDF, ABSDF kata na pawng hpawm hpyen hpung ni jahpawt manap 5:30 AM aten kaw na shang gasat hpang ai hta, shani ka-ang 11:00 chyen aten hta, zepsi padang dip zing la lu ai re. Nmawk kaw dap jung ai Hkamaya 437 Myen hpyen gumshem dap hpe mung, KIA hpyen hpung ni htim gasat nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap maga kawn gaw, nbungli ni hte sa htim gap gasat nga dingyang re lam sagawn chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng dap ba kaw masat yan masum lamu ga shadawn hpaji wungkat hpaw hpawng hpe July 25 ya jahpawt 7:00 AM aten, Sinna ginwang ginjaw up hkang rung zuphpawng gawk nu kaw galaw la lu sai re. Wungkat lung na jungma ni hpe Sinna ginwang ginjaw tingnyang up, Lat Du Up Jum, Du Kaba Malang Myu Saw kawn hkalum shatsam mungga shaga ai rai nna, Len Rakawt ngu ai ndai gaw up hkang dap a sai ru rai nga ai, ndai hpe shagreng na hte, mung shawa a makam lu na matu, ndai wungkat hpe hpaw ai re nga nna, mungga jaw la ai re. Lamu ga mayak mahkak ni hparan hpareng lu na, nam maling hte seng na, makawp maga lu na matu, Len Rakawt sharin hkam la ai a marang e, magam gun hkring sa wa ai rai tim, tinang a kanbau magam bungli hpaji langai re ai lam, wungkat a yaw shada lam hpe Sinna ginwang ginjaw, Len Rakawt officer salang kaba Tangbau Gyung Hkawng tsun ai. Lamu ga shadawn hpaji Len Rakawt wungkat hta sharin na sharin ginhpan ni gaw, road map, city map, principle of surveying, area computation, scale, law of land, GPS, computer, phone software, map drawing ni hpe sharin ya na re lam chye lu ai. Wungkat hpaw hpawng hpe Sinna ginwang ginjaw tingnyang up hte rau dap ba kata na magam gun kaji kaba yawng marai 45 hte sa du shang lawm nna, lamu ga shadawn hpaji Len Rakawt wungkat jungma yawng 21 hte wungkat hpaw akyu hpyi hpawng lamang hpe galaw la lu sai lam Sinna shi shiga tang madun da ai. Mungmyit Sinli ga ginra, Dima mare na ramma marai lahkawng hpe Myen hpyen gumshem dap ni sat kau ya ai lani mi hpring myit dum akyu hpyi hpawng lamang hpe July 25 ya shana daw, 2:00 PM aten hta galaw la lu sai re. Ndai ramma lahkawng gaw lai wa sai 2023 ning, July 25 ya shani, Bu Mu Htu Tan Zin woi awn ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 577 hpyen hpung ni, Nam Um hte Dima mare lapran kaw rim woi mat nna, sat kau hkrum ai Shadang Ginraw Tuja hte Shadang Shang Htin Brang Awng yan re. Myen hpyen gumshem dap kawn ramma lahkawng hpe mare kata sat kau ai sha n-ga, dai ramma yan a mawdaw hpe mung, mare salang dum nta masha ni hpe nhtang ap ya jaw ai lam n nga ai sha, zing kau ya ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn sat kau nna wan nat kau da ai Hkum Tsawp Moi Mang Ngam hpe, 2023 ning July 31 ya shani, Simsa ginra Dima buga hkalup hpung, Lupding Lupwa kaw, lu makoi mayang da sai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Dalaw mare hte Sangkim mare hta hka hpyen hkrum ai majaw, mung shawa dum nta law law hten za hkrum mat ai rai nna, ya aten hka hpyen hkrum ai ginra masha ni nga shara n lu yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Hka hpyen tsin-yam a majaw tsep kawp nan hten za hkrum mat ai dum nta gaw, htinggaw hkun jan nga ai rai nna, mai byin ai hku hpun kawa hte mawga ginsum ni gap la rai nna nga nga ai re. Nkau gaw ni nawn ai jinghku jingyu nta hkan, shanu machyu shingbyi let, mai byin ai hku nga nga ai lam, dai ginra na lit nga ai salang langai ya na zawn tsun ai. Hka kaba wa ai laman hta e, hka kaba wa ai hta e, anhte ndai hten za hkrum mat ai mung shawa dum nta gaw hkun daram nga hku re ngu, dai hta e anhte nkau mi gaw, shangu galup, office galup, nkau mi gaw ndai wut hte, nkau mi gaw kumba hte na galaw da ni nga i, dum nta ni ai jang gaw, ntsa de na hten mat ai ni nga ai, nkau de na shakum shakap mi hten mat ai lam mi nga hku re ngu. Lai wa sai June shata kaw nna Mali hka kaba sawng ai majaw, mung mare masha ni a dum nta ni hten za hkrum mat ai sha n-ga, mung shawa ni lai wa lai sa galaw nga ai mawdaw lam maw kaba ni mung hten za mat ai re. Dalaw mare hta Wunpawng amyu sha ni sha n-ga, Myen, Sam, Gala, amyu hpan hkum shanu machyu nga ai re hte, mung shawa htinggaw yawng 2000 jan shanu nga ai re lam, shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Sudung ginwang Kampaiti mare na laika sharin jawng hpe lai wa sai June shata praw kaw nna hpyen majan laja wa ai majaw, pat da ai lam, lin nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn jawng pat da ai gaw, Sudung ginwang Kampaiti mare shara shagu de, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, jawng lung laika sharin ai lam hpe gan pat jahkring da ai rai nna, jawng hpe galoi ten bai hpaw sa wa na re hpe gaw n chye lu shi ai re. Jawng hpe aten na na pat da yang, jawng ma ni laika myit n lawm wa na hte, hpaji lam hta grai hpang hkrat wa mai ai re nga nna, Sudung ginwang magam gun, salang kaba Lahpai Zau Naw tsun ai. Ndai 11 ya shani nang dai Sudung Byu Ha Kung wa gap zing ai kaw na, ndai kaw na, dai Byu Ha Kung kaw na Myen ni Kampaiti kaw nga ai, wa shang rawng mat ai, dai jang gaw, dai kaw shanhte mung shawa ni, sya siyama ni gaw, dai de mung mahkoi wa gap wa sai kun ngu hku na, dai kaw na pat da kaw na, ya dai ni du hkra pat da rai nga. Lai wa sai shaning hta gaw, Kampaiti jawng hpe lahta tsang du hkra hpaw sharin nga ai rai nna, ya gaw hpyen masa a majaw pat da ai re lam shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.